Lambi the gari accident thokpagi chang mamang chahi English singani kunmari gi oina hanthaki Mama-Mapa Shingna inkhalakliba macha machu singbu gari thobada cheksinanaba Paotak pihaningi haina Manipur lenga ke Transport Minister Vashum na phongdokre. National Road Safety Month English singani kunmanga ga mari leinana ngasi half marathon event ama Minister Vashum na Imphal gi Palace compound leiba City Convention Center dagi lamthaki. Thoramaduda Works Minister K Govindas amadi Water Resources Minister Awangbo New Maisu Sarpyake. Kilometer kunmathoi sangba half marathon event aduna City Convention Center dagi hauraga Kaisampat tidimda laklaga Malomgi Oil Depot yauraba matung amuk halaktuna City Convention Center da lamthungpham oike. Haksang Sazel gi oina oiba thauram gi matung channa kilometer manga gi fun run amasu Minister Vashum na lamthake. Chahi asigi haukiba January gi tang amadagi kuntramathoi fauba thabum ama chupna pangthokliba National Road Safety Month English singani kunmanga loisinbagi thauram ga mari leinana pangthokiba thauram sing aduga mari leinana Minister Vashum na makha taraduna Manipur lairiba mipum khudingmakna Road Safety Awareness Program kayada sarubya batangai fade haukiba chahi kayaga changdamnabada mamang chahi English singani kunmari gi oina lambi da gari accident thokpagi chang nemki lambi da accident thokpagi chang hanthanaba naha singna gari thauba matamda cheksinanaba Mama-Mapa Shingna Paotak Peebiu maru oina naha singna su cheksinna amadi niyom chumna gari thaubiu haina phongdoke. Road safety hakum so koi batana pangthokni maduda su mayam na cooperation bivigi maroina ekabji traffic police aduga handaksi SPS Bank of India mon sponsor do biruga aduga Red Cross Society ambulance ba mayam se koi ki road safety si Mama-Mapa Shingna su kimba awab si singari ba mayam se accident ni resi among compared to other state notice last year sina khan dare ado gumsi si amuga handana ba aduga sigi road safety si akoi hujik si im kuting da kari si thona leina mina masi road safety sina priority ama wana sigi ngan je kanna awareness program